dati dati ma rwnai. Tiprasani dabi dati dati ma rwnai. Illegal migrant go back. Go back, go back. Illegal migrant go back. Go back, go back. Illegal migrant go back. Go back, go back. Bubagra long live. Long live. Greater Tipraland khainai, obo Bubagrani imang, obo chini imang. Tini ani kok wngkha, chwng Tripura hasteo onek party khlailaikha. Kwbangma misil meeting nukha. Marxwadi Communist Party jindabad, Manik Sarkar jindabad, Radhacharan Babu jindabad, aswkhaino thakha. Tini Sudip Barman jindabad, Rahul Gandhi jindabad, Ashish Saha jindabad, aswkhaino thakha. Tini Manik Saha jindabad, Biplab Babu jindabad, BJP jindabad, aswkhaino thakha. Kintu Tipra Motha, Bubagra ayuk lokthok, Tiprasa ayuk lokthok, Tiprasa ayuk lokthok hwnai, Tipra Motha sara, ancholik party sara, kono party tabukbo Tripura rajyo o Tiprasa ayuk lokthok hwnyakho, obo wngkha chini mo ancholik party. Tabuk Bubagra chwngno logi ri tongo, kwbangma chwng obijok mano, chini kokthai, paithak kok chwngno ma sanai, ancholik party no ekmatro party, party o je kok sao, Agartala o bo mo kok no sanai, Agartala no karwi Delhi bo o kok no sao, Bubagra Delhi no karwi London o bo mo kok no sao, thangnai 19 tarik Singapore o bo mo kok no sao, Tripura chini tongmani bui bai sekjakha, chwngno tei waisa Delhi manwnai mo kok sanai, pithibini jotoni se dol kotor BJP mo kok salikya, Congress mo kok salikya, tabuk jara CPM tongnai birodhi dol aswk kok salikya, tabuk kisa kisa mobile rogo nugo, onek bosorni pore khoroksa mo amchaini CPM neta. Ek taka bo rang riya kho. Aboni bagwi dai sabo. Bidyut Debbarma kok sa sarano, Bimal Kanti Chakma kok sa sarano. Tini je aswk bosor 2021 ni 7 tarik mas village committee ni ayu ses. Election khaiya. Tangwi election khaikhai o oro je bisi te tongmani oro rang phainai direct. Oroni regani bo kwbang phainai. PDF ni bo phainai, nini o Jonodhan Jojona ni bo phainai, oro nini PMAY ni bo phainai, Pradhan Mantri Awas Jojona ni bo phainai, latrine ni bo phainai. Nwng kebono phano nirbhor khaiyawi no nwng elaka development khai mannai. Tini 5 bosor wngkha, tini election khaijakya, tamoni bagwi nwng khaiya, aboni bagwi khe High Court o thana nai. Yes, Bubagra saka, omo hai khe tong sukliya, High Court o thangkha. High Court Rajya Sarkar ni kok kheno, je dino hearing nai, a dino khai Chief Justice no aap bahar jaiye. Thang paikha bo, aap jaiye, Delhi mein jaiye. Toniya, yang jokhon Supreme Court o jokhon order rikha, 4 sapta ni bisingo no obo tamoni karon wngya, tamoni wngya kok saliya. Tini jara oro phainai rok rajniti bepari Tiprasa no thokogwi jokhon Bubagra Delhi o thangwi August maso Swarashtra Mantri bai kok sakaino bo ri kok thikai si bai ri sinai a jora wngkhaino Tripura ni jonojati, ei jonojati morcha rok Delhi o thangwi tari di, chwng khomota phaikha tari di, nwng je khomota phaina guarantee to tong, chwng guarantee ri sao, agami MAC nirbachono norokno chwng kariya, norok phaimanya, imang ta nukde. Pahar elaka norok imang ta nukdi, karon norok Tiprasa bai beiman khaikha. 42,000 backlog, 42,000 backlog. Chwng jot sarkarni amalo 17,500 o TUJS Congress ni amolo. 2018 ni simi 2025 porjonto 42,000 nini ani kungthai barani peon sweeper theke chenginai doctor engineer TCS, TPS porjonto nwng tini tak porjonto chakri twlangmaya. A kok nwng tam saya. Tini bar bar bono proshno khaio. A kok bo sapai de. Patni bazaro basawi chwng hai kai khorang kotor kai sade, Manik Saha, এটাকে আপনি পূরণ করতে হবে, নইলে আমরা জনজাতি করব না, নইলে আমি এই মন্ত্রী থাকবো না। Sasarano? Sasarano? Tini ADC rang rohoya.